Kule nkomfa nentatheli usihlalo wekomiti yonyulo ye-ANC umnumzana Kgalema Motlanthe ubhengeze imithetho yahlukeneyo nezakulawula inkomfa yonyulo ezayo elombutho. Ubongoza abathunywa ukuba banyule iinkokheli ezingabandakenyekiyo kwaphela kwizenzo ezigwenxa. Branches have to be guided through the eye of the needle criteria, so that they nominate members who basically would constitute the National Executive Committee. The success of the ANC depends, therefore, on the quality of members of the National Executive Committee, and as well as their capacity. Uthi le komiti yonyulo ye-ANC iza kuzikhupha iinkokheli kuluhlu lwabagqatswa ezijongene namatyala ezikundleni. Any member may stand if an active has been active for at least 10 years, then you qualify to stand for nomination onto the National Executive Committee, unless they have been found guilty of or charged with unethical or immoral conduct, any serious crime or corruption, then those ones are disqualified. Uthi abakhuthaza inkqubo yokugqiba ngeqela lenkokheli ngamathunzi obumnyama. The rules as approved by the National Executive Committee also ban negative and undemocratic practices that serve factions or promote slates. Those are now, in terms of the rules, banned. Uthi inkokheli eziphula le mithetho zakujongana nenkqubo yoluleko ukuba zifunyenwe ezinetyala zinganqunyiswa okanye zigxothwe kulombutho. Kusenjalo uMotlante uye waphinda wathumela amazovelwano kusapho lweqala lombutho umama uRita Dzanga emncoma ngegalelo lakhe elikhulu kwidabi lenkululeko yelilizwe.